Stop, molim te! Ne valja to, rođaci, ne valja to ništa. Nije to samo gramzivost i pohlepa. Nije, ne. Ovaj komad govori o bezosjećajnosti. O vremenu bez stida, bez samilosti. O bezosjećajnim sebičnim bitangama koje je promijenjeni sistem vrednosti napravio bitangama, lopovima i lešinarima. O zlom vremenu. O vremenu bez stida. Bez iskrene suze, bez saučešća. Gde bitange postaju uzori, a pošteni predmet podsmeha. O bašibozuku koji rastura imovinu najgoreg od svih. A pokojnik je rodonačelnik, fukarluka, lopovluka, otimačine i zelenašenja. Naterala zla godina Orla Đuroviću da provede zimu s kokošima. I ne samo to, nego ima da pokodače snima, da kljuca i još ga pevac prca 2 puta dnevno. O nama danas govori ovaj komad, rođaci. O ovom vremenu sad. Pa kako to ne razumete, pičkamo materina? O nevremenu, o zlu, o gubitku osjećanja stida, o surovosti. O tome piše genije. O gorkim plodovima. O gorkim plodovima.